izina rya data n'irya mwana n'irya mutima mweranda amen. Bana b'Imana dusange kwemera muri Yezu Kristu ndabaramukije mu izina rya Yezu Kristu nitugire Kristu. Turacyabandanya mu gitabo ca Mwene Siraki ku 38 tugeze ku karongo k'icenda kugera ku ka 15. Ijambo ry'umutwe twabonye riravuga ngo ubuganga n'indwara. Mwana niwarwara ntuze usamare, ahubwo urasaba Umukama nawe azoheza agukize. Vavanura n'icaha ukore ibigororotse, uhanagure igicumuro cose mu mutima wawe. Urahereza ibimoga neza n'ifu inoze y'ingano izoba icibutso, utange ishikanwa ry'ibinure uherezeko. Uriyegereza umuganga kuko ni Umukama yamuremye, ntakube kure kuko uramukeneye. Hari aho amagara meza uyakesha abaganga, nkako nabo nyene barasaba Umukama kugira ngo abafashe kukuruhurira no kugukiza ngo bakurokorere ubuzima. Uwucumura kuwamuremye arakagwa mu minwe ya muganga. Bana b'Imana muri Yezu Kristu, iri ni ijambo ry'Imana. Dushimira Imana. Aleluya, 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 amen, amen. Bana b'Imana rero nariko nyene ndababwira ingene nariko naganira n'umupapa yitwa Niboye Juvenal bo mu giteranyi. Ubwo rero bivanye n'iki gisomwa cyo muri Mwene Siraki, ubuganga no kwivura ubuganga n'ubugwayi. Reka dabaka k'icenda. Mwana niwarwara ntuze usamare, ahubwo urasaba Umukama nawe azoheza agukize. Uwo mwarimu Juvenali ibi yarabisomeye, yarasomeye iki gisomwa cyose. Hari aho yagenda ateba ko asigurira ngo niwarwara urasenga usaba Umukama. Reka tuje no kwicumi. Vavanura n'icaha ukore ibigororotse, uhanagure igicumuro cose mu mutima wawe. Ngo uvavanure n'icaha uhanagure igicumuro cose mu mutima wawe. Iko gihe rero mwarimu Juvenali naramutekerereje ibibazo narifise, mbega naca nibuka umugore araho yigeze kuba yakubaguwe n'umuntu. Nyimba yari yamukubaguye gusa uwo mumama twari twahuye ari ku mugoroba mvuye ku wundi mukobwa twari inshuti, hama duhura n'uwo mumama ari kumwe n'umuntu w'umugabo. Uwo muntu w'umugabo wewe nari isanzwe ndamuzi, yari umubanyi wacu wa hafi. Uwo mudamu yambaye agatenge keza. Ndamutse uwo mupapa bari kumwe, ndavuga ati yo wambaye agatenge keza ahetse n'umwana mu mugongo. Rero ibyo barimo ntabyo nzi, jewe niga mu mwaka wa 4. Nyuma bukeye mu gatondo uwo mumama rero yaje kurega mu bice byaho twaba, arega uwo mugabo avuga yuko uwo mugabo yamukubaguye. Sinzi byinshi, nari umwana, ariko icyo nzi cyo nuko baburanye. Hama uwo mugore bakamubaza, urafise byemeza ko uwo mugabo mwagoroberanije hamwe hoba hariho babonye? Aca arababwira ati ego, hariho umwana wo kwa Karaveri, sindamuzi izina, ariko uwo mwana yaratubonye turi kumwe, hama aranashima n'igitenge nari nambaye. Hama baca baravuga ati okay, tugende kwa Karaveri rero gutora uwo mwana. Baca barazi iwacu, baji iwacu
barabibwira ababyeyi banje, mama na papa barababwira ati abana baramwereka mu bana bari baharababwira ati shwi uwo mwana ntawe urimo. Ubwo nyamu mama ababyeyi baca baravuga ati rero kwa Karaveri urupangu rwuzuye abana, maze mugende nimwahengera saa sita zigeze abanyeshuri bavuye ku ishuri ucuza tukugururire bose bazoba bakoranye ucutora mu bushaka. Umuvyeyi abashinga ntahe nabo baburana baravyumva kimwe. Hama wa mugabo bari bafitaniye ingorane acaca mwibanga mu nzira nyene zishoboka, acaza kuntegerera ahantu mu nzira nza guca mvuye ku ishuri. Arambona mu bandi bana, urumva abana bavuye ku ishuri tugenda turikinira, arampamagara ngo zipo ngo hano. Ndagenda arambwira ngo mbega ngo ejo ku mugoroba warambonye ni narakubonye, nari kumwe nande wari kumwe na wa mugore ahetse umwana yambaye igitenge kishasha. Aca arambwira ngo burya mugore rero yaje kundega ngo yarambesheye biki n'ibiki, ngo ariko ngo ndagusabye ngo uze kuvuga ko utigeze ubona nje ndi kumwe n'urya mugore. Ati nukuri ninatsinda nkabona urankijije, ati ndakugurira amapipi n'amabenyi ndaguhe n'amafaranga. Mumve bana b'Imana, sinumvise amapipi n'amabenyi kandi wacu data yarafise imangazini yuzuye ibintu amapipi ntacyo nabura. Mugabo bambwiye uko. Hama rero saa sita zigeze rero nyene baraza bugurira wa mugore mu rupangu iwacu twaraba boss pe, urupangu bagugaye, araza baramugururira aratoranya atora mu jewe. Tuca turagenda ahantu mu gipimo cy'ikabo. Hama baranyicarika ahantu ngo wama ngwe abura bazi tete ndabazi uyu ndamuzi yitwa naka. Ati uwo mudamu nawe ti n'uwo mudamu menga tejo naramubonye ahantu. Atete okay tiwama ati dushaka rero tubwire uwo mudamu ejo wamubonye. Narababwira ati jewe uwo mudamu ejo twarahuye ndiko ndava hana hahetse umwana yari kumwe nande. Ati nta muntu byari kumwe. Okay ati uyu mugabo nawe ti uyu nawe sindamuzi yari ngaho kwibarabara ngaha mu Kiziba. Ngwihagurukira ugende. Uwo mudamu baratsinzwe kweri, niga mu mwaka wa 4. Kandi uwo mupapa yarasororeye mama, yarampaye ayo mabenyi nkuko yari yabivuze, ariko narahemutse kuko yari guhanwa kimwe cyo uko biri kose yaramukubaguye. Kandi uwo mudamu yavuga ko yamutwaye n'igitenge. Ngo rero Imana ikomeze ingwize ko imbabazi, kandi ndazi neza Imana yarambabariye. Nicyo gituma abana b'Imana uri umwana maze kuzuramenya gutandukanya ikibi n'ikiza. Ntukabeshe. Niga mu mwaka wa 4 nari mfise imyaka 11, ariko iyo mfa mu icyo gihe nari kuja no mu muriro udahera kuko nari nzi amabwirizo y'Imana ko kizira kubesha no kubeshira abandi. Ubwo rero umwana maze kumenya ubwenge agakora ibintu biza besha akiba kandi azi ko bibujijwe niki koba kibigigayitsa bari karakora, Imana ntishobora kukimubabarira. Aho rero iwo mupapa rero niboye Juvenali turiko turaganira, niho naza niyumvira uwo muntu, numva ko umuntu nakoreye ikibi kibabaje ari uwo mu mama. Njewe mu ntambara barambeshe kugera naho banyagiriza ubwicanyi, ariko Imana yo mu ijuru yahabwa icyubahiro kuko jewe n'imbeba ndayiha poison sinokwica n'imbeba ngo ndayice niko ndayikubitaho ya. Rero bana b'Imana natekereza uwo mu mama, uwo mubyeyi Juvenali rero arambwira ati genda usenga Imana, wumva ko bakugiriye nabi ubababariye. Rero abangiriye nabi bari benshi cyane gusumba abo nagiriye nabi, bari benshi bana b'Imana. Naragiriwe nabi mu nkambi y'ahantu Igitare, naragiriwe nabi mu nkambi y'ahantu Rukore, muri Rumbasi,
aho nirengagije intambara nari naciyemo mu 1993 bariko barica abantu bashaka kutwica Imana igakinga ibyo byose rero nibyo byari byarankoraniyemo bituma nuzura intuntu umutima wanje ukaba woba womeneka. Juvenali rero arampanura arambwira ibintu nkwiye kwitwararika hama ambwira ati rero niba waba wumva ko uhariye abakugiriye nabi taha ugenda ubyiyumvire ko uyu munsi ni ku munsi uyu n'uyu ku munsi uyu n'uyu uzoca ugaruka ndagusengera ndataha rero nkataha mwijoro nkasenga nkabwira Imana ariko Mana mu bakobwa bose bari muri iyi si cyangwa abantu bose bari muri iyi si ni jewe wabonye nakoze amakosa canke noba naragukoreye icyaha kikubabaza cyatumye umpana bigeza kubera numva Imana ko jewe yampanye gusumba abandi bantu bose. Ntabwo rero ari igitsina hungu n'igitsina kobwa numva kumenga mu bagore bose njewe Imana ni je yahanye cyane umenga ni jewe nababaje Imana gusumba ko noba narishingiye se ko noba narigemura kwanza ndavuga kwigemura nkereka Imana ati Imana urabizi njewe nk'ibi byambaye ko ntari ndabishaka byabaye ku gahato mbega nkaza ndisigura ku Mana ariko nkagaruka nkabwira Imana Mana ndazi ko ngira umwana nakoze ikosa ryo kubabaza uwundi muntu nukuri umbabarire kuba naracumuye kujya mu mubyeyi nkaba naramubesheye nkibuka rero n'utundi tuntu tw'amafuti mu bavukanye ndibuka ko hari igihe nigeze kwiba amahera hagakubitwa mwene mama mutoyi wanje ibyo byose nkabitekereza nkavuga Mana aha hose mbabarira Mana aha hose mbabarira ikosa ryose noba narakoze nkumva ko niko ndatakambira Imana ko Imana ikwiye kumbabarira nkumva niko ndaremuruka hama bona rifitiye inzikira y'urwango banyanka mu nkambi ndumva ko ibyo byose Imana ndayibwira Imana urabizi ko aba naba bampohoteye banandenganya banyagirije n'ibitabaho ariko ibi byose nta kubyakira. Ibyo byose rero numva biraremurutse hageze igihe rero iminsi 3 yari yampaye sinagiye kumuronde ahubwo numvise ya ngwara nari ngwaye yarakize. Rero iyo ngwara ikimenyetso kimwe cyakunda kubonekana muze muraba umuntu yikoreye inkwi nyinshi cyane igunira ry'ibintu ku mutwe arushe haragera aho nk'ahantu ariko aratambuka ukumva ngo agakubita sinzi ukuntu bakita neza ukumva nyine ariruhukije cyane cyane se umuntu nyene arushe ariko ararima akagira iki agahaguruka akitera umuhini w'isuka akiruhutsa. Nanje rero nariruhutsa abari bo bose ubwo hariyo n'abahora bumva ndiko ndiruhutsa bakambwira ati ntukazuraza kubigirira ngaho kuko ibyo bintu si byiza ngo sinzi nimba ngo hano ngo hari umugore ngo afise indabo si byiza kuhaturira icyo gikoho cyo kwiruhutsa. Nkama rero bihari ibyo ndimo nihebuye ntatwenga nararushe umva abana b'Imana hariho ibintu biruhisha mu isi kandi bimwe akaba natwe twabyiteye ni kirazira guheranwa n'agahinda nimba abantu bagira bakwitsa ukabona Imana irakurengeje shima Imana ureke kuguma ubyimvira ko canke kuguma niza mu mutwe bajya abantu uvuge ibi ubuzima bwanje buri mu biganza by'Imana. Nkanje ndashima Imana kuko Imana nzi neza ko ubuzima bwanje buri mu biganza by'Imana nikimenyamenya Imana yaranyeretse ikiganza cyayo n'imyaka nzobahaho mu isi. Ubu rero abandi bagenda batazi iyo bariko baraja jewe ngenda nzi neza ko fise igihe kingana uku mw'iyi si ahubwo mbega ninapfa kandi ndabizi neza ninapfa canke n'ubu Yezu yokubita inzamba yoca njana. Rero bahuzi inzira urimo ngaha mw'isi nyimba ari yija mw'ijuru nyimba ari yija mu muriro
nkwipfuriza kumenya inzira ija mu ijuru. Aleluya, amen. Turacyabandanya twaraha rero avuga ngo vavanura n'icaha ukore ibigororotse, tuvavanure n'ibicumuro, tureke guhemukira abagenzi bacu, tubere abana beza Imana. Uhanagure igicumuro cyose mu mutima wawe, uhanagure igicumuro cyose mu mutima wawe. Igicumuro wakoze, genda mu ntebe ya penetesiya kukibwira padiri, cyane kurondera bijya mu barokore mugira kwihana, cyane se urashobora no kutabuda ufise ubu umusaseredoti hafi, ugacuja ahantu mu nzu yawe cyane ukaja mu rusengero ugapfuka mukabwira Imana nti nukuri mbabarira bana b'Imana. Mwibuke Nana yagiye mu rusengero yereka Imana ati Imana njewe ndagowe mugabo raba Penina n'ingena zarantwenga ariko umpe kubyihanganira atagiye gutukana no kwidodombera mu ngoro y'Imana. Tuvavanwe n'ibyaha twegera Imana. 11 urahereza ibimoga neza n'ifu inoze y'ingano uzoba icibutso, utange ishikanwa ry'ibinure uherezeko. Ngutange ifu inoze neza, utange ifu y'ingano, ishikanwa ry'ibimoga neza. Umwana Siraki ibimana yabivuga mu isezerano rya kera. Iyi ni Bibiliya yo mu isezerano rya kera. Uko umuntu anezerewe n'Imana yagomba gutanga ayisuguru nziza, ikimasa cyiza, amavuta meza, imibavu myiza. Mbese none wowe uyu munsi, mbese jewe Zipora umusabyikazi w'Imana nzima, ko Imana yankoreye kiriya gitangaza, inyuma yaho nabigenjeje gute? Iryo nibanga ryanje n'Imana. Hama ubuhoho ese nitwara gute kugira nanje shimira Imana ko Imana yanezereje cyane uko Imana ibanye nanje? Ibyo nabyo nibanga ryanje n'Imana. Ariko nshuti yanjye cyo no kubwira cyo muri bicyo ufise cyangwa muri byinshi ufise, egera Imana, ushima Imana mu gufasha boro, mu gufashanya n'abandi. Ntiwishinge kubirundarunda cyangwa ngo wishinge kwikungirako nkaho umenga ni wapfa bazobiguhambana cyangwa uzorenguka imbere y'Imana ikikubwira ati zana ya miliyoni ufise kwa makonti. Oya bana b'Imana, nukuri tuze twibuka ko mwisi twaca tubandanya, tugire neza tukiri mu buzima, tugire neza tugifise umwanya wo kugira neza. Bana b'Imana, nukuri Imana yo mwijuru iduhe gutahura cyane, iduhe kubaho tuzi ko ejo tuzopfa cyangwa umwanya wari wose twopfa, tutiteranije n'abandi canke tutiteranije n'Imana. Twumva ko ibyo dutunze byose ari iby'Imana, ari Imana yabiduhaye. Dutange ku byo dufise nk'uko yahanuye ati tanga amavuta meza, tanga ifu nziza, tanga ibintu binezereza umutima w'Imana. Amen. 12 uriyegereza umuganga kuko ni Umukama yamuremye, ntakube kure kuko uramukeneye. Ngo uriyegereza umuganga, ngo ntube kure y'umuganga ngo kuko uramukeneye, kuko Imana yamuguhaye. Rero kwivuza ni byiza. Mboneyeho no kubwira abantu bamwe, hari abo numvise bafise ibibazo ngo kuba barakozwe bakabashiramo utuya twuma mu mutima ngo cyo bari kibazo canke se no, ntabwo ari kibazo. Ikibazo nuko umuntu agwaye ni cyo gituma Imana ishiraho bajya bahinga kugira ibereke ko umuntu agwaye baramukora, gusikibi naho nibajya bagenda kwihinduza imibiri, bakagenda kwigirisha uko Imana itabagize. Ariko ibintu bagukoreye kubera ubugwayi bikagenda neza, wumva amahoro nta cyaha kirimo. Icyaha kizoba kuri bajya bemera gushiramo tujya twamakochipo, kuko two turiho hariho abatugendana
bajya bijya nibyo bizoba nibyo ari ibyaha. 13 hari aho amagara meza uyakesha abaganga, ngo hari aho amagara meza uyakesha abaganga, nibyo nkako nabo nyene barasaba umukama kugira ngo abafashe kukuruhurira, ngo nabo barasaba Imana ngo kugira Imana ibafashe bashobore kukuvura, bashobore kukuruhurira no kugukiza ngo bakurokorere ubuzima, no kugukiza ngo bakurokorere ubuzima. Bana b'Imana, murumva rero ko abaganga baraturokorera ubuzima kubera ububasha bw'Imana. Ntabwo Imana Imana ikorana n'abaganga, Imana niyo iha ububasha bajya abaganga kugira ngo bakuvure. Ibi nibyo mu isezerano rya kera, ni bya kera cyane. Abaganga rero bamwe bariho, twubaha abaganga rero ntitukabasuzugure. Akarongo kanyuma karavuga ngo uwucumura kuwamuremye arakagwa mu minwe ya muganga. Ngo uwucumura kuwamuremye arakagwa mu minwe ya muganga. Bana b'Imana, uwucumura kuwamuremye rero ntituvuge mugabo bajya bagwa mu minwe y'abaganga ko baba bacumuye ku Mana, ariko gusa gucumura kuwakuremye si byiza. Abana b'Imana, si byiza pe. Ibaze nk'abantu bapfa bagiye kwibagisha, bonyene bagiye kwigira neza ngo babareme uko bashaka. Mugabo bana b'Imana, muganga Imana yaramuhaye ububasha bwo kuvura kugira agukize. Rero Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro kuko yaremye abantu ikabashiramo ubwenge bwo kuvura, bwo kwigisha, bwo gukora ibintu byiza bitandukanye. Twubahe rero umwe wese mu ngabirano Imana yamuhaye. Kuvura n'ingabirano Imana iha umuntu. Ibyo byose tugomba kubyubahira Imana kuko ari Imana yabiduhaye canke Imana yabishizeho. Bana b'Imana, ndabipfuriza kuza murasoma aha hantu. Hari abantu batinya kunywa imiti y'ikirundi, ngo imiti y'ikirundi ngo nishoboka, ngo ni icyaha. Umva icyaha aho kiri, iyo ufashe ujya muti w'ikirundi bakawuvuguta bakawutongera ibintu ngo n'ibiki ni icyaha. Ariko imiti iyo umuntu afashe umubirizi akawucanga wenda n'umugombe, akawucanga n'icanda, akabisekura akabitogosa akabinywa, aba ari karongeza amaraso. Ufashe ibibabi by'amavoka ukabihondahonda ukabiteka uri kuranywa. Nkanje na mu minsi n'ubu nyene nshobora ndakama amaraso. Rero kwanza n'abantu benshi bari mu ntara ndimo, benshi b'Abanyafrika, usanga bagira ayo ninke bivanye. Rero gufata rero icanda canke se gufata ibyakatsi runaka ukabihondahonda ukabinywa ntabwo ari icyaha. Icyaha kubera ni no kurya amateke, gukatagura imboga, ibyo byose tujya ni ibintu Imana yaremye byubaka umubiri, kuko utajya wocupfa. Rero imiti y'ibyatsi byose, ibyo byose by'Imana yaremye tujya ntitugire icyo tuba, cyangwa tunywa ntitugire icyo tuba, ni kubera ni Imana yabiremye kugira bidutunge, bitugirire neza umubiri. Rero ikibi no kuja mu bapfumu baza kukuragurira baguteranije na Zipora, baguteranije na Maragarita, baguteranije n'abavukanyi, bajya n'ababeshi, bijya n'ibyo bibi. Ariko abaganga baboneka canke se nawe kwinywera imiti isanzwe, ni nabyiza ko hari ibyatsi bimwe bimwe dukwiye kuza turanywa kugira umubiri ugende neza,
nk'ibibabi by'amavoka, ibibabi by'imibirizi, ibibabi bitandukanye bituma amaraso yiyongera canke se n'indwara zimwe na zimwe nk'inzoka n'ibindi bikira. Umukama rero abahezagire cyane, mwarahezagiwe n'Imana. Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen.